Massempajang subuh, tu lo massempajang subuh, tellung rupa tu perlu diperhatikan. Nomor siddi, mattengnganni makkatobba pakkatobbae ri masigi'e, nappa tu tama ri masigi'e ri essona Juma. Apa maderri gajero atau marepe ga? Biasa ki massempajang ko lapangangnge. Iko tu makkeda okko dare'e, ko bola-bola, ko bawa pitawe. Alhamdulillah, makanja maneng moi iyero, de to naga pappakaraja masigi. Ya. Iya meko tu lo malleppe, nako ki lapangangnge malleppe, pekoni. Saya sengaja angkat ini, Bapak sekalian, sebab kayaknya ada keinginannya Pak Bupati salat di lapangan. Pekkoniro, narekko okkoki lapangangnge massempajang alleppereng matu, tu lettu gari lapangangnge massempajang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala Ramadhana syahra siyam wa anzala fihil Qur'ana tibyanan likulli syai'. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Arsalahullahu linnasi basyiran wa nadhira, wa da'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala man sara ala nahajihi wastaqama bi da'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya ayyuhal muslimun ahbaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah pada kesempatan yang sangat mulia dan sangat berharga ini, ripangoloi tanra appoji nennia sukkuru marajata lao ri sesena Puang Allah Ta'ala, ri muka engkana mua papinrengi berbagai macam nikmat. Tentu nikmat ini, Bapak dan Ibu sekalian, yang sering-sering disampaikan oleh guru kita, Ustazta, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Kalau ada seseorang yang ingin menghitung-hitung nikmat dari Allah kepada kita semua, maka pastilah tidak bisa menghitungnya. Dan itu adalah sebuah keterangan berasal dari Al-Quran yang dijelaskan oleh hadis, dijelaskan oleh ulama-ulama kita. Sehingga menjadilah sebuah keyakinan yang mendalam, maladde'ni riatepperi, makkedai mega tongeng jero pabberena Puang Allah Ta'ala lao ri pada idi maneng sininna engkae hadir. Ri lalenna wettuewe, narekko to melo narampe keda agaro nikmatna Puang Allah Ta'ala, ya manessa-nessani bahwa sebuah nikmat yang paling berharga dari Allah Subhanahu wa Ta'ala lao ri pada idi maneng, engka matamopa nawereng, napinrengi umuru untuk bisa memasuki bulan suci Ramadan pada tahun ini. Mengapa, jamaah sekalian? Nasaba tentu kalau kita salat tarwih, kalau kita salat subuh atau salat-salat yang lain, tu massalamualaikum kanan, massalamualaikum kiri, wa engka mupi anu sibawa muki taung riolo. Tetapi mungkin pada tahun ini, kutu mabbere sellenna pura sempajang tu kanan kiri, wa idini kasi gaga yano. Nah, jadi Bapak sekalian, alhamdulillah rabbil alamin, pada napinreng mopi ri umuru Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memasuki bulan suci Ramadan pada tahun ini. Ya, tentu kutu mabbicara makkeda bagaimana tahun-tahun yang akan datang, Allahu Ta'ala a'lam. Yang jelasnya setiap akhir tarwih itu ada doa-doa yang biasa kita dengarkan dan aminkan dari imam kita, "Allahumma a'id alaina Ramadana ba'da Ramadan, wa sinina ba'da sinin." E Puang, tapakkulingengnga uttamai bulan Ramadan dari tahun ke tahun, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melisi-lisi mana moki? Berapa persen? Alhamdulillah, madisi-disi maneng moe. Nuli cakkaruddu-ruddu mi kapang. Anak kita, panitia kita, protokol menyebutkan ini adalah kita memasuki hari kedelapan bulan suci Ramadan pada tahun ini. Tentu ko yengkalingi bicarai makkeda memasuki malam kedelapan Ramadan pada tahun ini, tentu engka si pertanyaan-pertanyaan atau hal yang timbul di dalam pikiran kita. Agaro, kedelapan. Ketujuh sedih, kesembilan. Pastilah seperti itu, Pascal, karena tahun ini ternyata makkosiro. Betul. Saya sedikit ingin mengatakan bahwa saya diamanati oleh masyarakat muslim Sidenreng Rappang sebagai Rais Syuriah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang. Gurutta Yusuf, ketua tanfidziahnya. Saya juga diamanati sebagai ketua MUI Pancarijang. Biasanya ko NU mayoritas ikut dengan orang banyak, pemerintah. Tapi saya ingin mengatakan di tempat ini, Bapak Ibu sekalian, bahwa subuh ini adalah subuh yang kesembilan bagi saya. Nah, itu makkutanaki, makkeda manengka ketua NU sembilan mi hari ini, nah. Subuh ini adalah subuh yang keempat setelah saya kembali dari menunaikan ibadah umrah. Jadi saya datang pada malam Senin, malam Selasa, malam Rabu, malam Kamis. Kamis ini kan? Ye, wenninna Sining itu engka, wenninna Selasa natujuni giliran tim safari MUI Kabupaten Sidenreng Rappang, pemerintah daerah di BTNW Sabbe. Kemudian pada malam berikutnya, Pak Bupati hadir di Kadidi. Subuh iye, kedaka we, silalu metu pole sere-sere ko Tana Maraja. Lisu si makkanjara ko kampong. Sitongenna tellungngesso patangngesso ko tu pole Tana Maraja, tapa mareppa tau lo makkareso ya, kalau Tana Mekka, Bapak sekalian. Bunga si butuh istirahat. Tapi apa yang hendak dikata, degaga yakkattai, degaga ini, degaga yacinnai, degaga ikejar, sangadinna insya Allah pertemuan-pertemuan seperti ini akan menjadi ladang pahala untuk kita, di mana kita akan manfaatkan lebih besar, ialah ketika datang satu saat. Nasengngi Nabitta, "Yatba'ul mayyita salasun." Tellung rupa macciori tau matewe, waramparanna, amala'na, sibawa keluargana. "Yarji'u isnani wa yabqa wahidan." Purani timbung, lisuni dua, siddi mani monro. Aga mani monro sinengki hadir, amala madeceng mani purae engka napakengka, wettunna mopa tuo ri lino ye sinengki hadir. Itulah yang kita kejar. Mudah-mudahan dengan kelelahan, dengan kecepean, ketidakadaistirahatan, kita kejar yang terbaik. Berikan pencerahan, berikan dakwah Islamiyah kepada hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka insya Allah akan menjadi ladang pahala bagi kita untuk membersamai kita di saat-saat tidak ada lagi yang akan membersamai kita sinengki hadir. Tania pappedatoi bawang. Namo tau riappedatokangngi, Bapak Ibu sekalian. Jadi insya Allah ceramah seperti ini, ada ustadz, ada yang mendengarkan, ada yang mengatur, insya Allah semuanya mendapatkan pahala yang besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terlebih khusus karena kita ini berada di bulan suci Ramadan, Bapak dan Ibu sekalian. Aga nasa Nabitta, Pak? "Lau alimat ummati ma fi Ramadan latamannat an takuna sanatu kulluha Ramadan." Bennengnge napahangngi ummakku maga kanja'na ero bulan suci Ramadan. Latamanna, maka mereka bercita-cita, berkeinginan. Engka manengngi marellau macinna, "E Puang, de manenna iya maneng ulengnge ri lalenna sitaungnge uleng Ramalang maneng, melo manengki pancaji bulan Ramadan, karena ternyata di dalam bulan suci Ramadan ini adalah bulan yang mulia, napalleppi-leppi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala sininna amala madecetta." Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna masalah malebbi manengki hadir, iya ko to massempajang subuh, tulo massempajang subuh, tellung rupa tu perlu diperhatikan. Nomoro siddi, haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkedai, "Idza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis qabla shalah." Iza, apabila, narekko, dakhala, iyako bahasa Ara'e, kawaid istilahna, nahwu saraf istilahna, dakhala kata kerja lampau, kata kerja. Ahadukum, iyaro pelakunna, al-masjida, nakennai jama-jamang. Ya, narekko tamaki, oh, engka jama-jamang okko tama. Yeko engka tama, berarti engka pelakunna yero tamae, engka to yonri tama. Ya, dakhala, masuk, ahadukum, salah seorang di antara kamu, pelakunna, al-masjida, maf'ulun bihi, nasaba ero masigi iyattamai. Ya, jadi sedikit saya angkat ini, dakhala ahadukum, dakhala fi'il madhi, kata kerja yang membutuhkan pelaku. Ya, iko engka jama-jamang, engka pa tau jamai. Narekko engka jama-jamang, de'ga tau jamai, terbengkalai bi jama-jamangnge. Nah, jadi narekko tamai salah siddimmu tu mennang, na idi naro pelakunna, al-masjida, aga yattamai, masigi'e. Jadi narekko tamaki salah satuta di antarata tu masjid, fala yajlis qabla shalah, takakellai aja natudang ri wettu de'napa nalaksanakangngi dua rakaat sempajang sininna engkae hadir. Ini yang pertama. Jadi, tolo massempajang subuh ya, secara khusus. Jaji narekko laoki masigi'e, takakellai aja tettudang ri wettu de'napa tassempajang dua rakaat, penghargaan kepada masjid. Saya lihat ini, alhamdulillah rabbil alamin, berjalan, Pak, ya. Ya, berjalan ini, alhamdulillah rabbil alamin. Dalam kesempatan ini saya ingin mengatakan sedikit begini, bahwa ada beberapa kondisi iyane nade'e tu massempajang tahiyal masjid narekko tu tama masigi'e. Sebab ini bahasa, Pak, ya. Alhamdulillah, berjalan mi sekarang. Itu mi ke dalam keadaan situasi darurat, hal-hal yang lain, ada yang sempajang pekerja masigi tauwe. Ada saya lihat, ada saya nilai seperti itu, wah, de'pa di tanah sempajang tahiyat masjid, iya. Nomor sidi, iyana de' tu massempajang pappakerja masigi, narekko laoki ri Masjidil Haram, nengka nia' matteru lokko seddena Ka'bah. Ya. Jadi, laoki Makkah, tama Masjidil Haram, tu matteru lokko seddena Ka'bah. Magi na de' tu mappakaraja masigi, nasaba ada yang lebih, ya, apa istilahnya itu, mungkin lebih agung atau mungkin lebih, iya, kalau masjid kan biasa ji, sama-sama di sini juga ada masjid, di Makassar, di mana-mana ada masjid. Tapi kalau Ka'bah itu satu-satunya Ka'bah adanya di Makkah, di Masjidil Haram. Jadi makkeda itu macca tapanritae, Ko melo ko tama masigi e matteru lo ko Ka'bah e, maka bukan salat tahiyat masjid yang kamu lakukan, tetapi langsung ki laksanakangi apa yang biasa kita laksanakan narekko to ko Ka'bah e, iyanaritu mattawafa, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu, na de' tu massempajang pappakaraja masigi. Iko magai? Narekko laoki Masjidil Haram, na to matteru lao ko seddena Ka'bah e, atteruki hello mattawafa sebagai penghargaan kepada rumah Allah, ya, inna awwala baitin, karena Ka'bah itu juga ternyata bangunan milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masjid juga rumahnya Allah. Ternyata Ka'bah itu masih, apa ya, engka to sedding nilainna lebih tinggi daripada masjid itu sendiri. Jadi makkeda panritata, iyami na de' tu massempajang tahiyat masjid, narekko tu lao ri Masjidil Haram, matteru lao ri seddena Ka'bah e, aja natale tahiyat masjid, atteruni lao mattawafa. Jelas ini? Pole manenni Mekka? Kamu pada di? Mudah-mudahan iyaro de' ipa nalao Mekka masijai lao. Amin. Ya. Mudah-mudahan juga iyaro polewe na makkolisi. Amin sih. Apa engka tu adanna to maccata makkeda siddi elona tau ellau iyaro tau de'e pa napole, siaga cinnana lao lisu penga tau polewe na? Siaga? 10 gare, 10 je. Siddi lao, siddi cinnana lao tau de'e pa napole, 10 cinnana lisu penga tau polewe na. Engka citu dako elo ku cidi, macina siro gampang. Pahat, alhamdulillah rabbil alamin. Jadi, Bapak sekalian, mudah-mudahan nanti yang belum pernah datang pertama kali, yang sudah berulang datang yang kedua, ketiga, keempat kali, insya Allah engkana mancaji parisseng lao ridi. Oh, ternyata kuturi Masjidil Haram aja na tu pappakaramaja masigi, nasaba meki matteru lao seddina Ka'bah, langsung ni mattawafa. Saba iro tawafa e penghargaan kepada Ka'bahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas? Kecuali deje tu gaga, Pak. Iyanatu na saya pribadi, Pak, ya, dalam kehidupan ini jangan ekstra ketat sekali, Pak. Sebab sininna ji aga kewitang kemana pengecualianna. Karena ada darurat, darurat. Padani, ku makkedaro keteranganna panritata, aja na massempajang tahiyat masjid narekko tama ko masigi e, ko meko lo Mekka langsung ko mattawafa, ada lagi kecualinya. Aga kecualina, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maseke'ni wettu sempajangnge nappa lettuki ri masigie. Dena nasempa tu lao ri seddena Ka'bae untuk mattawafa, atau weddikki jaji lettu moko seddena Ka'bae, dena nasalasai wekkapitu tawafa e, nabattaue sininna engkae hadir. Aga nipigau ko makkuero? Alani tahiyat masjid. Alani tahiyat masjid. Apa engka masiki mala, anu, kesimpulan madi monri, makkeda Pak Haji, sarekko masih lesang waktu hari ke-9 Ramadan, ke-8 Ramadan, aja nama tempat aja, sepajata ya. Iyanaro menakkatanni. Makanya saya katakan ada pengecualian ya. Sebab semua situasi itu ada-ada saja, ada saja pengecualian. Pasti ada hal-hal yang membuat, apa namanya, ketegasan itu molor, sininna jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanna mua narekko makkuani ro kondisie atau makkedaki, ai, meloka massempajang tahiyat masjid sebelum matteru lokko seddina Ka'bae, nappa ko purana massempajang tahiyat masjid matteru lokko Ka'bae mattawafa, iyana riaseng nomoro siddi. Jadi makkeda kamaki, dena tu massempajang tahiyat masjid, Pak, meki lokko, tidak. Ya, jadi makanja sampai di Masjidil Haram, laksanakan tahiyat masjid. Selesai tahiyat masjid, masih ada waktu sebelum azan, maka kita laksanakan tawaf. Iyala dua ni. Betul? Nah, iyala ni appalanna tahiyat masjid, iyala toni appalanna mattawafa ri sekitarna Ka'bana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sining ki hadir. Jadi siddi ni ya. Sempajang masjid, tahiyat masjid, kita langsung ke Ka'bah, kita langsung melaksanakan tawaf sinna ki hadir. Yang kedua, mattengnganni makkatobba pakkatobbae ri masigi'e, nappa tuttama ri masigi'e ri essona Juma. Apa maderri gajero atau marepe ga? Hah? Kada maderri atau kada marepe, mattengnganni makkatobba pakkatobbae, nappa tama ri masigi'e. Padahal, "Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'. Dzalikum khairul lakum." Lebbi makanja iyaro ku musalai manenni jama-jamamu masija mulo ri masigi'e. Tetapi mangajini tauwe, massalawani tauwe, depa naisalai iye, depa naisalai iyeroe. Ya, selesai maneppi iyero, selesai maneppi iyero, nappa tu majjenne yala ujie tu lao ri masigi'e. Menre'ni pakkatobbae, tamani ri masigi'e, malani tahiyat masjid. Alhamdulillah mopa. Magi na alhamdulillah mopa, nasaba, we, alhamdulillah engka nattamaiwi cedde. Aga ero tamaiwi, makkeda iya pale kutu tama ri masigi'e, sangadinna kutu lao Ka'bae, ternyata haruski massempajang tahiyat masjid. Tapi sisenna mana selesai mana meni jama-jamangnge ri bola nappa tu lao ri masigi'e, menre'ni pakkatobbae, nappa itu tama massempajang pappakarja masigi sinnengke hadir. Idza sa'idal khatibul mimbara fala yatakallamu ahadukum. Faman takallama faqad laga, wa man laga fala jum'ata lahu. Aja nagaga gerakang-gerakang terkhusus bicara-bicara lino, narekko menre'ni pakkatobbae. Uppanna-uppanna engka mopa mabbicara, engka mopa urusan-urusan lain, maka leggani. Bahasa Indonesia, bahasa Arab manci bisa, manci bahasa Ogi. Pamallaga, tallegga. Pamallaga, nigi-nigi tallegga, fala jum'ata lah, de nagaga jumana sinnengke hadir menurut hadisna Nabitta. Jaji iko mattengnganni pakkatobbae menre, atterruni tatudang, nasaba batal i jenne, batal i sempajang jumae, narekko makkatobbani pakkatobbae nengka mopa melaksanakan ibadah-ibadah yang lain. Jelas ini, Bapak Ibu sekalian? Jadi, yang ketiga, iyana de tu mappapakaraja masigi, narekko okkoki lapangangnge massempajang. Biasaki massempajang ko lapangangnge. Iko tu makkeda okko dare'e, okko bola-bola, okko pitauwe, alhamdulillah makanja mannamo iyero, de to naga pappakaraja masigi. Ya. Iya meko tu lo malleppe, nokkoki lapangangnge malleppe, pekkoni. Hah? Maga macawe ni allepperengngi. Mako loki malleppe matu takko okki lapangnge. Saba engka saya lihat, engka wita na keinginanna Pak Bupati ta iye. Maka doko manengngi lapangangnge malleppe matu. Ko de bosi. Ko bosi pada lisuki lao ri masigita. Engka kainana bupati. Jadi saya sengaja angkat ini Bapak sekalian, sebab kayaknya ada keinginannya Pak Bupati salat di lapangan. Pekkoniro narekko okkoki lapangangnge massempajang alleppereng matu, tu lettu gari lapangangnge massempajang. Sempajang aga? Papparakajang masigi. Yani, pappakarja lapangan. De gaga neloreng Nabitta. Makkeda, lettu ko ri lapangangnge, assempajakku pakkaraja lapangan. Tetapi Bapak dan Ibu sekalian, apa yang terjadi selama ini? Ya, apa yang terjadi selama ini? Ternyata namo okkoki lapangangnge, ilebbai sujadangnge natu massempajang dua rakaat, betul? Sempajang agi ro tepigau? Eh? Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, macakke-cakke gurutta Kiai Muin yang pernah di sini membangun sekolah namanya. Sekolah aga senna ke pengaji? Nanu biasa gurutta pammulana? Sekolah ra aga pa sesenna jero. Ada namanya itu sekolah di sini, bang gurutta. Engka senna sekolah ra, tapi ada namanya. Aja nana tu malisu lokoro, terlalu jauh. Makkadai gurutta Muin. Ternyata namo iyaro saba engka tosi pangewa. Jadi ko engka si pangewa tau makkokkoe riolo pa na riolo engka itu. Lettu'i pangulutta Sayyidina Ali ri lapangangnge, di toko masjid, seddena Masjid Gumama ya, Masjid Gumama. Biasa nonri malleppa Nabitta koro yang biasa kita kunjungi itu. Lettu'i ma pangulutta Sayyidina Ali na lebba'i iyaro ala sajadana untuk massempajang, nassempajang dua rakang. Engka nasibawanna okko seddena, sedeppena, nakebbi pantana. Aja na massempajang ko mi masigi e. Loro Nabitta makkuatu, "Idza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis qabla salah." Ai iyaro pangulutta Sayyidina Ali napatterrui sempajanna. Pura mani assalamualaikum kanan, assalamualaikum kiri, makkedani nangnge tauwe seddena, "Magi je mengka massempajang, iko sempajang aga mupigau?" Namakkedami Nabitta, "Narekko tamaki ri masigi e, kake laloi aja tatudang ri wettu de'napa tassempajang." Magani Bapak Ibu sekalian. Makkedai pangulutta Sayyidina Ali, "Insya Allah, dena mungkin iya sempajangnge upagau'e dua rakangnge nassabari nacallaka Puang Allah Ta'ala ri osro monrinna ritu matti." Jaji magani? Aja na tassempajang pappakerja masigi. Salat sunat biasa saja. Ada namanya salat sunat mutlak. Ada namanya nasaba malla riada tonia siddi idi. Iko tu purana mallebba sujadang, ina tu melo na tu massempajang. Ya. Nah, jadi ini adalah Bapak sekalian, di seputar namanya idza dakhala ahadukum masjid, narekko tamaki masigi e, takake'lai laksanakan sempajang dua rakang, aja tatudang narekko depa tassempajang. Kecuali narekko laoki ri Masjidil Haram, tamacinna matteru lao Ka'bae, attawapani jolo. Tetapi narekko macinnaki maega mala appalang, laksanakan tai Masjidil Haram, baru lanjut untuk melaksanakan tawaf itu sendiri, Pak sekalian. Ya, ko makkajumani tauwe, na makkatobbani tauwe tattama ri masigi e, takake'lani matteruni tudang, engkalingai madeceng apa yang disampaikan oleh khatib itu, Bapak sekalian. Karena mendengarkan khutbah itu, pappangaja, nasihat, nassabari na makanja esso nara, esso Juma dari hari-hari yang lain, nasaba engka katobana, aga ero katobbae, pappangaja lao ri umma'e sinnengke hadir. Itu salah siji nassabari na makanja esso Juma, nasaba engka katobana, aga ero katobbae, engka pappangaja, engka papparengngerang, engka agguruang. Na iyaro papparengngerangnge, pappangajae, agguruangnge matanre angke'na ri sesena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Watawasau bil haqqi, watawasau bis sabri. Saling pesanlah kalian pada kesabaran, saling pesanlah kalian di dalam kebenaran, sinnengke hadir. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tette ennenni. Hah? Depa tong, ya, ade tong apa? 2,5 menne. Nomoro 2, Pak, makkedaka nangnge pammulanna tellu wedding cermati ko tolo massempajang subuh. Nana nomoro 1, masuk masjid. Nomoro 2, Pak sekalian, simpel-simpel saja ya, sebab cedde mitu wettu. Nomoro 2. Engka bahasa makanja, nasaba iko massempajang subuh tauwe, engka bahasana pabbangnge laing. Ya, engka bahasana pabbangnge laing. Aga ero? As-salatu khairum minan naum. Ya, makanja ladde, kanja ladde. Pada kesempatan ini meloka makkai cedde, makkadai magi je nengka iyaro ciddi makalelleang ko massempajang. Ko bangi te ko subui. Hanya subuh yang ada kan? Subuh mi bawang. Makkui sejarahna pas kaliangnge. Iyaro bolana Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sampinna bawang masigi'e. Makkokkoe tamani masigi. Bahkan okkui bolana, okkui kuburu'na, okko bolana, okkui laleng masigi'e makkokkoe, Bapak sekalian. Engka siddi pabbanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam yaseng terkenal lettu okko tana Ogi makkokkoe riolo-riolo, tapi akhir-akhir ini agak hilang itu. Apa riolo makanja ladde je pattarette'na, engka imang, engka aga pendampinna imangnge? Hah? Ita lennya'ni makkokkoe. Engka pabbang, engka imang, engka katte, engka Pu Bilala. Kan itu biasa engka to? Imang, katte, bilala. Itu masih dojang kamu apa? Dojang. Apa iya makkokkoe masih ada kah itu? Ini gaga, Pak. Makkokkoe itu imang itu apa itu imang? Subhanallah. Maraja kuasangenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak. Masya Allah. Itulah dunia, itulah dunia yang 60, 70 tahun kita tinggal di sini dengan berbagai variasi yang ada di tengah-tengah kita yang kejadian. Jadikan variasi ini sebagai suatu pegangan bahwa inilah kita hidup. Makkuani atutungengnge ri lino, sininna bapak-bapak sekalian. Tajamani iya tasengnge cocok, purai tangkalinga menurut gurutta, aja natampareng iyaro yalengnge, yang lain dikerjakan daripada kita. Sebab upanna-upanna na iyaro mulai persoalan, maka ikurangiwi makna daripada pengertian hidup kita antara 60 dan 70 tahun itu. Apa itu mega makkokkoe sicala-calai tau. Nauzubillah summa nauzubillah. Sekarang, bolana Nabitta sallallahu alaihi wasallam sibawa masigi'e sibawa bolana Pu Bilala. Asenna ero Pu Bilala, Bilal bin Rabah Al-Habasyi. Makkedai okko Ogi'e, Pu Bilala. Iyaro Pu Bilala tania tau Madinah, tania Ara. Apa mega metto tu ri lalenna haddese'na kata-katana Nabitta, orang Arab, orang non Arab. La farqa baina Arabiyyin wa ajami. Degaga pasileangengngi Ara'e sibawa taniae Ara, illa bittaqwa, sangadinna acawekenna melo ri silajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanja'na Nabitta. Maga naro coba na makkeda Nabitta Ara'mi bawa makanja, jamana ni jadi Nabitta selalu sudah tinjau itu. Pas kalian, Pu Bilala pole Afrika, pole Ethiopia. Nengkalingi makkeda engka yaseng Muhammad okko Madinah membawa risalah al-Islamiyah yang betul-betul baik. Nasukai datang ke Madinah, berkenalan dengan Nabi, sisseng Nabitta, gangkanna sipoji, Alhamdulillah Rabbil Alamin, tamai selleng, penaklukan Mekah, berangkat ke Mekah, taklui Mekah oleh pejuang Muslim, makkeda Nabitta, "Bilal, enre ko coppo'na Ka'bah mubang." Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan seterusnya. Iyaro tauwe ternyata pas kalian makkampara si ro ara kapere'e. Makkeda degaga gaga makanja-kanja na iyaro suro menre ko coppo'na. Apa iyaro Bilal iyatona malotong, dena mabolong. Iyatona malotong, iyatona maponco, iyatona degaga kasi modele, tapi suara dan hati. Ya, innallaha la yanzuru ila suwarikum. Ya, dena ite Puang Allah Ta'ala magaretta go je tu de magaretta. Walakin yanzuru ila qulubikum. Atimmu maladda naita Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naita Nabitta makkeda makanja ladda atinna iya tauwe makanja suarana. Persahabatan cukup kental. Nabitta suro Pu Bilal menre bang ko coppo'na Ka'bae, wettunna ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Datanglah kebenaran, Islam menaklukkan Mekah kembali yang sejarahnya panjang, Kesempatan ini tidak mungkin untuk kita angkat semua. Makkadani era kapere ero dega gaga makanja-kanja na yero pas sekalian. Ternyata sampai di langit, langi pitu susungnge, engkai malaikat Jibrilu makkada, "Eh Muhammad, engka ayat pole akorangnge." Aga napau? "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum." Pu Bilala nassabari nano Jibrilu bawa ayat akorang, napodangngi Muhammad, kada engka situ ara kapere'e cobi-cobi maneng, maccobi-cobi masi nengka warekkada makkada degaga makessing-kessing na iyaro maneng ke makkoe-makkoe lo menre. Tappa engka Jibrilu bawa ayat akorang. Jaji itu Pu Bilala nassabari naturung iyaro ayat e, Pak. Marepa yangkalinga iyaro ayat e. "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallah." Seorang muassin berasal dari non Arab datang ke Makkah sipoji Nabitta, isuro ukko Nabitta menre bang, nakkada ara kapere'e maneng ke mapakkuero turung ayatna Puang Allah Ta'ala. De naite Puang Allah Ta'ala modele'mu agammu, tapi hatimu yang dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inaro Bilal bin Rabah Al-Habasyi. Kemudian siddi subuh laoni Bilal bin Rabah yang jarak rumahnya, mudah-mudahan pada lo manengngi Madinah, Pak di. Amin. Mudah-mudahan kemana dalle'ta disingetta kesempatatta lao Madinah. Amin. Apakah umrah atau haji? Iya ku haji maraji-raji, ku umrah insya Allah. Iya nengka aga? Di totoji tu, Pak, nomor siddi. Iya ku mabbicara di, Pak, engka mopa isi'na itu. Ternyata mega tau engka dina de nalao. Ya, engka to tau degaga. Cinnana mi ipu mudani ka ri Nabitta. De wassalawa, wassalawa bawa selama ini. Tapi macinnaka, macinnaka lokko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ternyata yang mendapat undangan dari si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas sekali. Jaji, bolana masigi Nabitta, bolana Pu Bilala kurang lebih tidak sampai 1000, 1 kilo, kira-kira 700 metere, Pak. Kega lo lao tangokko nadapi 700 metere. Dapi bolana Pak Saruding. Wih, mabela kadidi 2 kilo, kadidi 3 kilo, kadidi okke. 700 metere, Pak. Idi nabayangkan bawa kega engka nadapi okkore. Subuh na engka Pu Bilala lao ri masigi e melo massempajang subuh. Nadapi sedde bolana Nabitta macawe toni masigi e, mappesedding-seddingi Pu Bilala okkoro makkeda moto niga Nabitta sallallahu alaihi wasallam de paga. Assalamualaikum. Makkasiagaro mabbere sala, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Degaga suarana mappebali pada mabiasae. Takko engka benena Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Nasaba iyanaro benena Nabitta mangkalingai, apa upanna nengkalingai te makkeda, "Assalamualaikum," kewajibatta makkeda, "Waalaikumsalam." Nabitta siba Aisyah ri bolana, Nabitta depa napesedding, Aisyah pesedding, jadi makkedai, "Waalaikumsalam." Hal istaiqadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, moto niga Nabitta sallallahu alaihi wasallam, karena kecapean. Ternyata namo Nabitta capek to. "Innama ana basyarum mislukum." Pada mokka ji tu pada idi, engka mato takko ku iya. Ko pole makkeda solada, ko pura massempajang tahajud. Matekko Nabitta sallallahu alaihi wasallam, depa napesedding namacawe ni subue. Makkedani Pu Bilala, "Ya Aisyata, ballighi ila Rasulillahi ala anna as-salatu khairum minan naum." Tapalettukengngi Nabitta makkeda, majeppunna sempajangnge lebih makanjai daripada matinroe. Makkedani Aisyah, "Insya Allah nanti saya sampaikan." Matteruni Pu Bilala lao ri masigie, Pak, macawe laddani to. Nah, lettu'ni Pu Bilala ri masigie, peseddinni Nabitta, makkedani Aisyah, "Ya Rasulullah, engkai nangnge Bilal matteddu, mappesedding, engka napau bicara makanja, makkeda, 'As-salatu khairun minan,' naiya sempajangnge lebih maserro madeceng daripada matinroe." Dega napahangi Nabitta, napahang ladde, tapi karena kecapean, sehingga de'pa natinro. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ballighi ilan nas, palettukeng manengngi tauwe, idza azzanal muazzinu fi subhi, narekko bangngi tauwe ri wettu subue, pattamai as-salatu khairum minan naum, antara hayya alal falah dengan Allahu Akbar. Lettu kama lino, Pak, tali engka idena Pu Bilala napattama agamae ri lalenna syariae, iyanaritu as-salatu khairun minan naum. Iyanatu, Pak, nakaleleku subui. Jadi, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, namo makkedaki kapa di tu pabajang, bajattoni ko iya. Majatto tu narekko. Ya, jatuh tu narekko, ya, yang penting ada sedikit rangsangan memasuki bulan suci Ramadan yang kedelapan atau kesembilan. Saya kesembilan karena mappamulaka massempajang tarawih ri Masjidil Haram, Bapak-bapak dan Ibu sekalian. Hari keempat puasa saya tinggalkan, alhamdulillah, depa nengka tu tenna ladda nalettu makkokkoe, tapi berkah nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala menyempatkan diri untuk mengisi permohonanna ananda panitiata, talekki wettutta sisa gurutta untuk pasubuh Ramadan ini. Makkeda kami kaji tu lo umrah, Nak, kada uppatta lisu. Ma kekke tu. Kekke tu, kada ka, insyaallah. Yang penting kena lisu pole. Yang kena lisu pole, apapun yang, insyaallah saya balik hari ketiga. Rencanaku pulang dari Mekah hari ketiga puasa, ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala menginginkan assempajang tarawih ko akkeppa ri Masjidil Haram, hari keempat puasa kamu tinggalkan. Alhamdulillah Rabbil Alamin, sempat bersama kita pada malam subuh hari ini, Bapak-bapak sekalian. Madisi-disi manaki di. Amin. Malampe umuru, segala kegalauan hilang dari pikiran kita, Bapak-bapak dan Ibu sekalian, sehingga insya Allah narekko ditoga aga kegalauan hidup, manyameng nyawae makkasiwiang lao ri serajanna Puang Allah Ta'ala sebagai persiapan untuk kita semua menghadapi satu keadaan tidak ada yang kita bisa andalkan selain daripada amal ibadah yang telah kita lakukan di dalam kehidupan kita di dunia ini. Atas segala perhatiannya, kepercayaannya, terima kasih. Atas segala kekurangan mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.